Hello loite ho, tuni hin Tony Jaa in atho Tom Go Yung tia kihe The Protector kiti hi ana sei kit u hite. A film kipat a chun mipa khat hin achapa koma malaiya lengte khanglai thusim chu aseipeh in ahi. Hiche phat laitah chun saiho hi lengte ho chun phatete in avetup achingtup uvin galsat dingin ana kipui ji uve. Lengte khanglaiya sai galsat dinga ana kipui ho chu athi jong ana um jin, hiti ahi jeh chun leng sepai hon jong saiho chu venna thei dingin Muay Thai kiti hi ana kichuh ji uve. Hiche lengte khanglaiya sepai ho chu athao ana hat thei e tia apa in asei phat chun achapa jong chu hiche leng sepai ho tobang chu ahi nom tai. Kham kiti pasal chapangpa hin sai achingtah khat le aphatah khat anei in amin chu Puria akiti. Nikhat Kham teni pacha chule mi themkhat gamlah a cheuvin ahile, chuin Puria kiti sai chule sai anu Khap kiti chu gammang lah a achelut lhon e. Kham apa in achapa koma phat chomkhat joule Puria chu hungdoh thotho ding ahi ati bang chun, Khap kiti sai chun anao khat ahin nei jouvin Puria jong chu ahungdoh tai. Sainao chu amin Khorn asah tauve. Phat chomkhat jouvin Kham jong gollhang ahitan, saiho chu venbit ding adei jeh a chun Muay Thai kiti hi akithem chu e. Nikhat Khorn kiti sainao chun an neh ding akihol laitah chun gamleng mi phetpi hi ahung uvin Khorn chu mat ding ati tauvin ahile, anu Khap chu ahungin hiche gamleng ho chu adalmang tae. Saipi in gamleng ho ahin dal chun thi jamin ajam tauvin, gamleng ho lah a mi khat chun meithal achoi chu ahet man lou kah in ana mehpil in ahile Khap kiti saipi hi ana kap kha in ana thi tai. Hiche saipi athi chun Kham hi alungnom mo lheh jengin, hijeh chun ama hin kahin laisea Khorn le Puria hi kavettup jing ding ahi tin kitepna anei tan ahi. Nikhat Kham le Puria aumbom lhon a chun apa in hitin ahin sei tai. Lengte in sai ahoi ahat ho chu amaho manchah dingin akilah ji uve. Ahivangin hiche saiho chu alhenna ding uva dan ajat jat jong aume tin asei tan ahi. Chujou chun amaho khosung lhang sunga Water Festival kiti chu nomtah a aman u chu akimu in, aumdan chu hiche Water Festival kiti hi amaho lhanga MP Setup kitipa chun ana gon dan ahi. Kham koma chun numei khat in lengte in sai alheng kigo uve tin asei in ahile Kham jong hiche lai muna panla dinga chun akigong tai. Chuin Kham in apa koma, iham tia Puria hi lengten hin lheng tale Khorn hi achanga um ding ahitai atin. Ahivang chun lengte in Puria chu hin lheng uleh Puria chun nom asah ding ahi e ti jeh uva chun amani jong chu jao dingin akigong lhon tan ahi. Ajing nikho in Kham le apa chu local MP Setup kom langa chun Puria le Khorn chu ahin pui lhon in ahung lhon tai. Hichun Koi kitipa chun Kham teni pacha chu achom choma um ding ati jeh a chun Kham chu Khorn toh aumin, apa chun Koi nung chu ajuiyin mun khat a alut tan ahi. Alangkhat langa Kham in Khorn chu bazar lah a angonga aki-o bel khat achohpeh tai. Chujou chun Kham jong ahung phei in ahile mi nin mit akikana akisuhto lhon chu amun, Kham in hiche chu lunglut tah a avet laitah in Khorn hoilanga che hitam ana hetapoi. Khorn chun chapang tampi ho toh chun kichep ding ati ahin, alangkhat langa chun Kham apa chu police khat in asimdoh theilou khat soi ana lahsah in hiche lai mun chu dalha dingin ana hetsah tan ahi. Hichun Kham apa chun hiche holoi chu ahin ginmo phat in amaho kikah a kiboina chu ahung um tan. Amaho lah a chun mi khat in Kham apa chu a-oipoh tah a ana kappeh in akisukha tan. Hijeh chun Puria in meithal a mi kap ho chu tha dingin adal tai. Alangkhat langa mi phetpi akitho uvin Khorn chu gari khat a ahengdoh tauve. Kham jong apa akisuhkhah jeh a chun apa komin ahungin ahile hiche pettah chun Puria jong chu gari a hetdoh a pohmang ding ati uve. Hitia thilbol u chu Kham in jong ahetdoh phat in Puria le Khorn nung chu ahin dal tan ahile ana vaigei tai. Ni ijat ham khat jouvin Kham apa jong chu ahung damdoh in sai amang teni chu amu thei lhon na dingin a Pathen lhon koma kithopina athum lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin Kham jong aginmona mun khat na chun ahungin hiche laiya um ho toh chun akidalin voh thei thei chu avoh in kidalpi thei thei chu akidalpi tai. Hiche pettah chun hilai muna manager pau chun Kham chu meithal a kap ding atin ahile Kham chun athipna ho chu apodoh in meithal chu apehlhah peh in sai umna mun chu adong tai. Chuin manager pa chun ahin donbut in, Sai teni chu Johnny kitipa khut a kapelut tauve. Ama hi Sydney, Australia a Tom Gung Yung kiti hotel khat a aneipa right hand a pang ahi tin aseitai. Thil umdan ho Kham in ahet phat chun Sydney a che ding atin ahile, local MP Setup mi ho chun pasalpa Kham chu ahung suboi uvin amaho kikah a kiboina aum kit tai. Setup mi ho chun vanleng ti twi chung tin pasalpa Kham chu adal lele uvin, hichun pasalpa jong lungthim neitah in hiche ho loi chu ana kithampi e. Hiche hapta ni jou chun news ho a Sai akiman le akithat ho hi kanom pouve tin news channel tampi in ahung kilha tai. Tom Yung Gung kiti restaurant neipa Wataya kitipa jong chu min ana kaplih tan. Police ho seidan in Wataya kitipa hi Chinese gang mafia ho toh kikhot chop a, amaho kikah a boina ahung um phat na ana thau hinte tin news a kona chu hetthei ahi. Scene ahung kikhel in Sydney a police officer hi Mark kitipa le Rick kitipa hin documentary film khat atho hun chu akimui. Mark kitipa hi lungthim neitah a mi kihetpi police officer khat chu ahin. Hichun mun chom khat a Johnny kitipa mi phabep ho chu Pia kitinu koma hin ahung uvin, amanu hi call girl hisah a adongmapa in sum ana bat ho chu sahsah ding atiuve. Mun chom lang khat in Madam Rose kiti transgender le Mister Sim kiti a uncle pa toh hin akihoulim uvin, gang leader lhen ding ati tauve. Mister Sim kitipa hin Rose chu gang leader a dingin nalhing poi atin, amapa hi restaurant a joh umsah ding ati tai. Alangkhat langa Kham jong Sydney ahung lhung tan, hilai mun ahung lhun lhun a chun taxi khat amanin, ama jong hiche taxi a chun atoudoh in ahile, taxi torpa chu gang member Jimmy ahi ahin het phat in Kham in jong gari chu akham tan ahi. Hiche pettah chun police officer Mark le Rick jong hilai mun chu ahung lhung lhon tan. Hichun Jimmy in meithal chu aladoh in pasalpa Kham chu asukichan ahile, pasalpa in jong athipna ho chu apodoh in Jimmy chu meithal ana lahpeh tai. Mark kitipa chun pasalpa umchan avetna alungdon laitah chun Vincent kiti police officer khat ahungin Jimmy chu akaplih tai. Chuin pasalpa Kham jong ana jamin, hichun police officer Mark kitipa chun ipi dinga Kham chu meithal a adoi a chule Jimmy chu ipi jeh a atha ham ti hi ajeh ima ana hepoi. Ahivangin officer Vincent kitipa chun Mark le Rick koma Kham chu mat dingin thu ana pen, amanin jong Kham chu mun khat a aman lhonin gari a ahin poh nauva ahung kihou phei tauve. Akihoulim nauva chun police officer teni koma Kham in, kasaipi khat le anao khat manga hichu ahola kahung e tin asei in ahile police officer Mark chu alungdong tan. Chujou chun amaho jong Tom Yung Gung kiti restaurant a chun ahung tauve. Hiche lai muna chu Mark le akihetpi numei khat akihoulim laitah hun a chun, Johnny hungdoh chu Kham in amutan, hijeh a chun police officer teni koma Johnny hu man lhonin tin asei in ahile, police officer Mark chun ajeh umlouva, proof umlouva, amaho akimoh mat theipoi tin asei tai. Kham thusei chu police officer teni in ana asah lou phat chun driver pa lol chu Kham in ameh tan ahile amaho jong a accident tauve. Hiche pettah chun pasalpa Kham in jong chance ala in Johnny kom langa chun ahungin asaipi le asaino chu athum tan ahi. Kham in hitia asei chu Johnny in ana donse pon, hichun Johnny in anungjui teni koma hichepa chu hedoh lhonin tin aman hiche lai mun chu adalha tai. Kham in jong hiche teni chu akidalpi tan, hiche teni akidalpi jou a chun Johnny nungjui ding tin ahungin ahile, Pia kitinu chun, Lunneo, Johnny toh kidinte jou ponate ati tai. Hiche nu thusei chu pasalpa in ana ngaipeh pon, aman jong Johnny nung ahin juina a chun drugs lampang a thuguh ho jouse chu ahin hetai. Hichun Johnny in anungjui ho chu Kham toh kidal dingin ahin sol tan. Amaho loite chun pasalpa Kham sottahpi ahung kidal uvin, pasalpa Kham in athipna jouse apodoh in ana jou tan ahi. Pasalpa Kham jong akidal u chu alal behseh jeh a chun mun khat a a imu den tai. Hitia Kham imut chu Pia in ahung to jeh in Kham chu ahin kithopi in a room a chun a imutsah tan ahi. Alangkhat langa police station a chun pasalpa Kham ajamdoh jeh ahin, abana ama chungchang kholbe ding order ana soh in, hiche laiya police officer pa hi Mister Sim toh akihet u ahi jeh a chun Mark le Rick chu security dingin asei tai. Alangkhat langa pasalpa Kham a imut pehna chun aneo laiya apa in thusim ana seipeh saiho ventup ding ti chu amangmat tan. Hichun Pia min phone ahin bolin, Tom Yung Gung kiti muna hi party um ding ahi. Hiche muna hi nangin nadongmapa sum abat ho jouse abona sah lhingna thei dinga nangin party a hi sum napohdoh ding ahi ati tauve. Pia a in a kona ahung doh chun TV ho le news ho a Kham kitipa hi drug dealer ahi e, wanted ahi e tia asei u amu phat chun Kham koma sei dingin ahung kile tai. Pia ahung kile a chun aumna a police ho um chu amu tan. Alangkhat langa pasalpa Kham jong TV news ho a kona ahet jeh a chun bang ho a kona chun ahung kichom lha tan ahi. Hiche jou chun party umna a Pia chu dancer khat ahi jeh chun tah tungtung tia alamin police officer pa le Sim lungna chimchimna dinga chun alam tai. Hiche pettah chun police officer pa chun alungchang natna a lou aneh ji chu asakhao a aum e ati jeh chun Pia jong hiche chu hol dingin ahung tan. Hichun melhetlou khat Sim le police officer pa umna langa chun ana che in mi jouse chu ana kaplih tan ahi. Pia vang chu ana that poi. Meithal kikap gin ajah jah uva chun Mark le adang dang ho chu room sunga chun ahung lhailut uvin ahile, hiche lai muna chun mithatpa chu ana umin kap pumpum in ajeh ho chu ahin seigon ahile, asei masanga chun Vincent kiti officer pa chun ana kaplih doh tai. Hiche a hin Rick jong ajao e tin Vincent in ana kaplih peipei tan. Chujou chun Mark jong chu mat dingin thupeh ana neiyin, hichun Mark in candle chu alan wax ho chu ana theden in hiche lai a kona chun ajamdoh tai. Police officer pa in athi masanga achoi camera chu Vincent in ahet masangin Pia in ana thimjampi tan. Vincent in amat numei khat jong Mark in agamudoh e. Police officer athipa in camera ana choi chu Pia in alah ahi Vincent in ahin het phatnin Pia man dingin police ho chu ahin sol tan ahi. Police ho Pia man dinga ahung uva chun pasalpa Kham in police ho chu akidalpi in Pia chu police ho khutna konin ana huhdoh tai. Hichun Pia in Kham koma Tom Yung Gung kiti hotel chungchanga phatea aseipeh jou a chun pasalpa Kham jong hiche lang muna chun ahung tan ahi. Pasalpa hilai mun ahung lhun a chun hilai muna ana um ho toh chun dining hall chan chu ahung kidal tauvin. Chuin pasalpa in kasai teni chu hoilanga um hitam tin adongin ahile, chuin Johnny in pasalpa chu noise tah in nasai chu kanedoh tauve ti ding dan hun corn angonga aki-oh bel chu ahin lepeh in ahi. Pasalpa Kham in Johnny mi ho nasatah a ahin kidalpi jou a chun room khat a ahung lut in ahile sa ho kihen chu amu tai. Hiche lai muna chun Mark jong agamudoh in chujou chun corn jong chu agamudoh in police ho hiche lai muna ahung masang uva chun amaho loi chun ana dalha tauve. Alangkhat langa gang leader akilhenna a chun gang leader a hung pang dinga ginchat um ho sese chu Rose in food poisoning abol in ana that thuthu tai. Chujongle Tom Yung Gung kiti restaurant a sa le nga dan in aphal lou ho akijoh jeh a chun hiche restaurant chu kha dingin aseilha tauve. Hiche a kon chun Johnny in Vincent kitipa hi apatna aum tapoi tin Mark le Kham man dingin ami ho chu ahin sol tan ahi. Alangkhat langa pasalpa le Mark chu Buddhist temple khat a Pathen u agahou hunin chomkhat jouvin hilai mun chu adalhon tai. Hiche jou chun Vincent le loi ho ahung uvin hilai muna um ho chu avo uvin thil le lo ho jouse jong chu asuse tauve. Pasalpa Kham in Buddhist temple a um hon tosetna to diu ahet jeh chun ama jong ahung kile kit in ahile, hichun temple sunga chun thil le lo kisuse ho le thempupa ana kijam chu amui. Hiche jou chun pasalpa Kham jong temple sunga chun kidal dan them tahtah mi ni le thum ho toh chun akidal tan. Hiche laiya chun milen tah khat toh jong akidal lhonin ahile, militpa chu police ho aum masangin hiche lai muna chun ana jam tan ahi. Alangkhat langa Pia in police officer khat akimupi in Vincent kitipa hi mi that ahi e ti chu video camera a kona chun kichen tah in avetsah tan ahi. Hichun Vincent chu man dingin police officer Mark chu asol tauvin. Rose in video conference abol laitah chun Kham in Khorn chu ahin kipui in hiche laiya mi um jouse chu ajam chehsah lhon tai. Hiche lai muna chun Mark in Vincent chu ana manin ahivangin Johnny kitipa chun personal revenge kanei e tin Vincent chu ana kaplih tan ahi. Hiche pettah chun pasalpa Kham in Johnny jong chu ana hedoh peipei tai. Chomkhat jouvin pasalpa Kham jong room a ahung lut in ahile, Punia kiti asaipi agu chu Rose nunga ama jemhoiya kitun amu a chun aneo lai ho chu ahin geldoh in alungna lheh jeng tai. Asaipi gu Kham in amu a kona chun angoldoh liu tan. Hichea hung chehdoh doh chun hilai muna um ho chu akidalpi tan, agu achang ho chu molkhang bangin ahebong peh tai. Hitia kidal laitah uva chun mi lentah tah ho jong pasalpa Khem kidalpi dingin ahin koudoh pan tauvin. Akidal laitah uva chun pasalpa Khem chu saigu ho kikoina a chun aseplut tauvin, hichea kon chun pasalpa lungthima apa in saigu chungchanga ana seipeh ho chu ahin geldoh tai. Hichea kon chun pasalpa in saigu ho chu akhutna ahin kikanbeh in, mi lentah tah ho gu le chang ho chu ana heboh peh in, athajung ho jong chu ana suhtan peh tan ahi. Alangkhat langa Rose chu jamdoh ding tin helicopter a chun akikha in ahileh, pasalpa ahung kichom in, akhup in a-opboh tah chu atahpeh in ahileh, insung khat a akilelut lhon in Rose chu ana thi in, pasalpa vang saiha a chun aki-oh den in ana thipoi. Phat chomkhat jouvin police officer pa in Mark chu co-officer ama veng ding le akithopi khat ana pe tan ahi. Chuin Mark in media a aseina a chun, Thai mi hon sai hi apenpi tobang uva agel u ahin, chujongle sai hi lungneng umtah sa chu ahin, iham tia hiche sa hi athat aman aum ahileh Thai mi ho hin mo vet ponte tin aseiyin thusim jong chu ana kichai tai. Tunia thusim sei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahileh kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahileh like, subscribe, share, comment ana bol cheh u hitin. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.